Jumpa lagi dengan saya. Kali ini kita akan meliput permainan burung palau bersama Tony Prastio. Oke, sedang dipanggil. Itu burungnya. Cara memanggilnya itu burungnya di atas sana. Nah, ini dia udah mau datang. Iya, itu salah satunya udah mau datang. Akeh wong bok ya wedi ya. Iya guys, kita saksikan dia burungnya guys. Sudah pulang ke tangan. Iya, itu lihat. Tuh guys, terbang lagi guys. Iya, ini dia tuh yang sudah. Duduk, jalan duduk. Nggak mau juga. Kayo ih. Ini burungnya
Burung loreng ini, burung palau loreng ya. Harganya agak lumayan mahal ini yang satu ini. Oke, kita terbangkan, kita lihat saja. Ayo. Panas, sangat panas sekali. Kita lihat. Iya. Ternyata. Coba sini, Tio. Iya, ini burungnya. Berapa lama untuk melatih burung ini? Butuh waktu berapa lama? 2 minggu. 2 minggu udah bisa dilatih ya? Iya. Kalau dijual berapa rata-rata satu ekornya itu? 150. 150. Coba hadap sini dong. Masa diwawancara ngadep situ? Aduh. Ini adalah pelatih burung palau.